Sit pon mind a drain mi energy, yuh know. Yuh haffi ask mi, yuh know. Mi nuh deh inna mi bed so long. Like yuh nuh know seh a morning. Oi! Yo, brown man. Yo, get up, man. I ask yuh something, get up. Ask yuh something. Yuh know seh wi did fuss last night and yuh done know, but mek mi ask yuh something. Yuh did come inna mi last night? No, sir, mi never come in. Mi cool out, man. Hey, mek sure, yuh know. Mi nuh inna no joking ting, yuh know. No, mi nah joke. Mi a give mi man bun already. Mi nah give him no jacket. Yuh hear mi a seh? Couldn't mad mi fi go do dat, man. Yuh hear mi just tell yuh? Yuh hear mi just a tell yuh? Mek sure, yuh know. Nah do dat, man. Oh. Yo, get up outta di bed. Mi waan spread it up. Get up, get up. No, I'm gonna put some shit and rake up yuh yard, yuh know. Yuh hear? Dat is what yuh go do. Go and go do something. Hey, mi nah no joking ting. Yuh better mek sure, 'cause mi nah give mi man no jacket. Okay. Mi nuh know. Go to, sure. Nah do dat, man. Calm yuhself, man. Yuh couldn't mad mi already do dat, yuh know, man. I want some money. I know di money weh yuh a talk bout nuh come in yet. Come on, chop chop. I'm next time, let yuh know. Come on, call him right now, man. Do what yuh have to do, brother. Alright, now yuh mek mi sick right now. Listen, remember seh nuh one egg mi have, nuh one basket, yuh know. Come, go and rake up yuh yard. Mi nuh bother wid yuh egg dem. Yuh egg dem nah count up. Trouble, trouble to rotted. No, no joke with dat boy. Things a go happen, man. Man, things come down. Pull out, man. Pull out. Pull out, man. Nah, man. I'm just paranoid or something. I think too much. Yeah, mek some tea fi mi deh. Bad feelings a tek mi, yuh know. Please. Yeah, man, wake up yuh yard, please, man. Yeah, man, yuh do good fi yuh, man. Man seh mi a man a yard, yuh know. Mi, man, and I be pan clean. Remember to feed di fowl dem. Tell yuh, stressing. Mi cyaan find. Alright, him dat, yuh know. Cyaan sell it fi a 6 grand, yuh know. If I sell it fi a 5 grand, I get him get weh, yuh know. Alright, him dat. Everyone want a bicycle right now. Right thing dat, man, mi hit di road right now. Oh boy. So yuh go. Some bicycle. Hope di one trainer him keep him out, yuh know, 'cause mi cyaan bother wid dem man likkle chattings and mi tek him as mi friend, yuh know. So hope him hold him own and hold him own. Oh. Better mi case go on a shop and come back, yuh know. Oh, it's 10 grand, 10 grand thing nah work fi mi, yuh know. Not working. Jah Jah know. Sure. But 10 grand better than nothing. Tata. How we do later? Yeah, Tata. Wow. Yeah, man. See, pa mi deh. Want more clothes fi work. I must stay longer. So mi come fi some clothes. So yuh nuh bring down di dirty one dem? But yuh better think bout dat, yuh know. I swear to God, mi never think bout dat. 'Cause yuh nuh want some clothes. Yuh just come fi some clothes, yuh see mi? So yuh just a go go back in and stay? No, no, mi nah go stay. Yuh see mi? Just a come check wah a gwaan and see wah a gwaan, yuh know. Pick up some clothes and, yuh know. Dis nuh feel right. Mi nuh like how dis feel. Yuh seh not even call mi phone and call. Yes, mi nuh call yuh. About 10 time mi call and a bare voicemail mi a get. Oh, maybe when, bare voicemail, yuh nuh waan see? Wait, maybe I went, did you say? It might be, yeah, yeah, yeah. Okay. Wash it, broke down. So weh yuh want di romance in a river? No, yuh friend. Mi friend, yuh know mi. Oh, that yuh repeat too much. Yeah, can I some clothes? Come fi some clothes. Yeah. Yuh come fi some clothes. We plan to see yuh next week, so we come fi some clean clothes we can work. Watch you, yeah.